So ke bantakwethu, just like ezinsitsho kwi-Children of the Sun ukuthi yayandothusa laa nto leyayo ukuthi uBhuda akaxheli uBhuda, but he can get in contact with the spirit realm. Yabo, yandothusa lo wena. Yabo, because thina siyaxhela nyhani apha esiXhoseni. EsiXhoseni kuxhelwa inkomo, kuxhelwa ibhokhwe, kuxhelwa ii-chickens. Even xa kuyiwa kwezinye ii-rituals kuxhelwe namahobe, kuxhelwe neenkukhu. Yabo, yabo, but uBhuda yena ndithi nixhela nathi uyamediteyitha, aphiyerishe ispirit. And kunenye into eke ivele phaa endothusayo because even njengoba uBhuda bengaxheli nje to tap in the spirit realm, even nakwi-emerald tablets of Thoth, yabo, akuxhelwa. UThoth xa ethetha phaa akathethi ngokuxhela. Yonke i-experience yakhe ayihambi ngokuxhela. Yenye yeways eyaye yandiphazela leyo, uba kanjani, uyabo, kanjani, uyabo. Hayi, hayi, ngoku ndashiyeka ndi-lost ukuthi kutheni singasasiyixelelwe thina le nto esintwini ukuthi ikhona indlela yothepha kwi-spiritual realm without ukuxhela. Yabo, phinde ke ngoku ndive nangeento kuthethwa ngazo kuthiwa bubugqirha obu-original. Yabo, i-originality yobugqirha kuyafawundeka ukuthi akunanto idibene nokuxhela, akuxhelwa ebugqirheni original. Yabo, but andithi abantu abaxhelayo kutheni because nam ndiyaxhela ekhaya xa funeka kuxheliwe and all that stuff. Yabo, because ndingumntu ndikhulele kuzo ezi traditions, but it does not mean andizikhweshini. I am questioning these traditions every day ukuthi is it necessary? Is it necessary? These makazi and things. And ke fortunately enough andizandifane ndibone amakazi akhiwa ngezitya obekwe ezindaweni ezithile, igazi liphelele ebuhlanti lityiwe ngumhlaba, as uba kutsho kuthiwa inikelwa kubantu abadala umoya walaa mfu. But I never explore enough ukuthi sube kuxhelelwa ntoni okanye xa bekutheni. But isiNtu does not demand ukuxhela because yazi ntoni, if i-spirits zalapha ekhaya zitya igazi, awuphi wena? Wena kuqala awuphi wena? Elakho igazi ucinga fanuba liyi-exception xa zitya igazi ezi spirits zalapha endlini kuzinto zibe grand apha endlini funeka kuphalale igazi. Ucinga fanuba wena awuyo-exception wena? Nawe kukutya kuqala because uyopha. Le way iloo code uyoqhina kuyoo-cultic realms, xhelwe wena, kuxhelwe nabantwana bakho, kuxhelwe nefemeli kodwa uqale ngantoni? Ngemfu. Yabo, so hayi indothusile nyhani le. And ndiyafawunda ii-ancient masters ziyayithetha le nto ukuthi akukho sidingo sokuxhela to step in the spirit realms. You don't need to go emifuleni, you don't need to go emalwandle, you know, like uyokwenza ukuxhela rituals emathafeni, but you have to go mhlawumbi elwandle uyomediteyitha, emifuleni uyomediteyitha, emaweni, ezindongeni. But learning more basics on how to step kwezaa steps spaces because ezaa ndawo kakade zii-energy spaces. That's where imimoya resides. But you have to know ukuthi uyokhontaktha mimoya mini when you go there. Yabo, and then when we read iBhayibhile sifound ukuthi imimoya
ethile apha emhlabeni yayilapha phakathi kwethu yayifuna ukuphatha abantu, ifuna abantu mabaguqe kuyo like ii-giants, they were big. Uyabo, abantu zifuna ukuthi babawe because zine-strength. Yabo, imimoya enjalo imimoya eyayizelwe ngokuwa kweminye imimoya from kwi-heavenly places according isibhalo. So ezaa giants ke ngoku zathi ufa kwazo zona since zizi-half breeds azinandawo, zazingekho kwi-plan of creation because zii-half breeds bazelwe ngemisteyikhi ngenxa yoba ii-possibilities zi-endless here kwesi space babakho. So imight yathi kubo abamkelekanga ezulwini because abasuka ezulwini, abafani nathi. Thina siyangena there because we are a part of that. Thina siyangena underground because we are a part of the soul. Thina we can go in the fire elements, the water, phantsi kwamanzi, anyway, because all those elements, the four elements are within us. The fifth is the ether. You see, all these elements are within us, so we can go in all these realms. But bona, those of the fire, cannot go in the waters because they shut down as waters. Just like if ukhumbukela uGod of War, when uKratos kufola ubani Helios efola ilanga lifola into the underground Hades, light Hades. Kunyanzeleka uKratos makawe set free ilanga eHades. Xa ekhwelela amahashe as beings of light, because the spirit zingena emahashini azizitatywe, and then those statues start to move, and then they bahambe noKratos baye ke-underground. When they go to that underground space, bafawundeka xa bezingene underground, iyathetha la makula athi ezaa beings of light, they were not welcome there in the land of darkness apho afolele khona uHelios, though kwakumhlophe there in the land of darkness because of ilanga liphaa, but those beings of light were not welcome there because they are not beings of darkness, they are in the realm of darkness. So zaphela zimove away, acima la mahashe washiyeka uKratos was found as underground. Yabo, so we begin to found ukuthi in this life, human beings, they have the power to move between all the realms of life. Yabo, this is the power of human beings. So ile nto is these giants and Nephilims, zona kwathiwa they can't go to heaven because they were not created to be in heaven. They were never made also to be here on earth from the beginning. But ke ngoku, since they are born here, their spirits will not go anywhere. They will be forever locked here in this domain. Meaning now, u-earth unelinye icala elisi-spiritual realm of i-earth, i-shadow side, where the Nephilims, the dead old spirit of old, they are living and ruling there and dominating human beings as they used to do in time. Yabo, so this concept ke ngoku yi-theory yami ethi leyo. This might be the theory ebangela ukuthi the people who sell their souls and all that stuff, they become slaves in this world here. Yabo, their energy has been used here to serve for a period of time because in this world they sell their souls to these lord masters who rule these ones, because these spirits, they now rule this physical world, these spirits in the shadow world through the elements as the elemental beings. Those who are physical, they learn into yobana uxube amathe, galelo umchamo, ugobe umthi, ufake, uthathe into ethile. Yabo, xa sisiya elebhu, umchamo uno-CHO2, umthi unemanganese, uwathwathu unantoni ezawuye ziyabhonda xa siyakha i-bonding energy to form another compound which will become something that is living. Andithi nayo imighty, it is the creator of us human beings. Nathi sizi-human beings, we can mold the-elements as us, we are molded from the elements to become human beings. Human beings, they are molded from the elements. We can mold the elements and cause them to be things that are living, and we follow this is command. Just like xa ubukela eza animation kuthiwa yi-Transylvania, ubone kunala mthetho kuthiwa yi-Forge Master, that man who got that hammer, who can hammer the dead bodies, hame ngala hammer yakhe to create monsters who will come back and babe zi-servants forever bound to the master
who has forged them. Side. It is something that is so deep to this level that is happening here, you see, when am I Lord? So, in this world we are living in, we are caught up between those two powers. Yabo. Yeah, because I ask Ukuti, how is it possible to meditate and so the spirit realm without mix elements akafulela amalanga ayokwenza intontoni kwi-crossroad ngo-12 midnight. But I don't need all those things. I was like, what? I didn't know. I didn't know. Thina sihambe siyogalelwa amanzi emifuleni, sincikiswe iWezi-Red Bull sifakwe amaphawu, sigide emabandleni okokoko. But I don't need all that thing to go to the spirit realm. And when we find what this is the oldest way than all other religions that have came. And once we found what that knowledge came from the Buddha to the Hindus, we found what all those people way back they were black and their origins is here from Africa. So we start to trace what our original Sangoma of and what that stuff is in that Buddhist level. Because the Sangoma Hudi is our blessed way of to become oracles or to become the magicians, just like our ancient elders of the Hudi, they were magicians also. So we are the magicians, but we were forbidden to indulge to the knowledge that is one with the night. As the emerald tablets of Umkhulu Tote said, we must not indulge in the knowledge that is one with the night because it is forbidden. Why? Because that knowledge, once you acquire it, it has the potential to corrupt the human soul. So we must forever strive for the light. So all the rest of our lives, we're supposed to strive for the light. It does not mean we ain't supposed to go to the darkness. We will go to the darkness. We have to go to the darkness. We will meet beings in the darkness. We will have friends in the darkness if we have to. We will have friends underwater if we have to. We will have friends in the spirits of the mountains if we have to. We will have friends in the spirits of the air, in the spirits of a bat if we have to. But we will never go astray from the rules and the laws of the Supreme Creator, which is Uqamata Umdali, the Great Spirit. Apha sithetha ngoThixo wabantu. Sithetha apha culture that is pure black here. We are not evangeling it. Just like all other cultures nazo zivangela ngoBuddha bazo, nathi sivangela ngoQamata here. Kambiza uNkulunkulu ke wena umbiza umVelinqangi, whatever your culture, as long uyimbiza within the black context. This is what we are talking about. Asithi i-racism leyo okanye siyabatshatshalaza abanye uThixo like uJesus Christ nobani. No, we are not tshatshalazing because it is that knowledge from the Jesus Christ who made us to be aware of what we are supposed to find or to become in this time. So uJesus Christ, i-truth yakhe definitely uyi-brotherhood with the ones that we are talking about, except ke yena uJesus Christ yakhe agenda ke we are not knowing that one ifuna yena ke nabanye yabo, but thina sibambele sibambayo in this time. So no beef to no God, no beef to no angel, no spirit, no nothing. Yes, but we want to find the truth in the emerald tablets of Thoth sasixelelwa ukuthi akuxelwa to travel the cosmos, akuxelwa to get in contact with all the spirits of the world, akuxelwa we need to learn and know ourselves and work towards to become who we're supposed to be. Meaning we learn the science of umzimba, because umzimba is all we need to know, the device that will lead us and study reality as a whole, ukuthi iyintoni reality. Then from there we will start to go back to what we can conceptualize ngokweBhayibhile, the Adamic age.
Sibuyele kwesa state abantu abaninzi ababhilive ukuthi uAdam was the first man created to be. Sabe kwesa state sika-Adam. Adam was never been born. Adam was an angelic man, a holy man who was having a power and a dominion as he was given. This is what we are supposed to return to. But we're supposed to find the correct myth now, which will lead and change the perspective of our people and lead us towards that idea. The myths that does not work, we're supposed to leave them behind. This is not beef with no God, with no word from anyone. No, it's just the black people asking that Uguti, can you let us be? And if you can't let us be, we are no longer going to ask. We're gonna take it by force. We're gonna be who we are by force. Because way back when we find as black people, we find Uguti, our ancients, when they ruled the world, when they were supreme, they were never worshiping Jesus Christ. They were never worshiping no all these kharajets, you know. And those gods, they gave them power to rule. So we shall return there in those dominions. You see? Because where can we return from here? We've been worshiping Jesus Christ for 2,000 years. Nothing that we have achieved based upon this Jesus Christ have been introduced by these colonial powers. Yabo myeke umjida yena uJesus Christ lo wenguye yena ayire yena if wayephile imana according yena xa simbona apha ebhalweni hayi yena innocent hayi umbeke ecaleni hayi asithethi ngayo yabo sithetha ngezi zengobumenemene zamintroducer ngolu hlobo xa sithi uJesus Christ le version kuziwe ngayo kaaya myeke yena original because kwayena kuthiwa wayengengoJesus wayenguYoshua wathi yabo inintsi loo nto Emmanuel yabo ya le ndithi myeke uEmmanuel noYoshua de umbeke ecaleni thethe ngoJesus Christ lo ungasoze umfane nokuyitsheri nokuyintoni usoloko imisa izandla nje yabo ulayitana nene nale yabo ya sithetha ngalaa mjida. Bantakwethu ingangathi siyapolitika ibe ngathi asiyifuni ireligion ibe ngathi kwathini yabo but laa ndithi masiziyeke into ze-religion bahlale ebuntwini bomnyama ama-India mntakwethu athetha ngooKali yabo obani bani ooBrahma obani bani yabo nathi masithethe ngooQamata sithethe ngooPeter sithethe ngooHorus sithethe ngooNemphis yabo ya sithethe ngabo bonke ooKhunum yabo sithethe ngooRa yabo ya ziiways zethu emasithethe ngazo yabo ya if funeka sithethe ngoodambala sithethe ngoodambala uba funeka sithethe ngoo-Oshun sithethe ngoo-Oshun if funeka sithethe yabo ya let's stick here apha ekhaya yabo uBatala let us talk about uBatala let us talk about bonke ubananene oh I forgot yeah let us talk all about those gods of Africa yeah sizideciphe sizibeke ke singabe sibe sibhizi sifuna udecipherana noJesus Christ bangapha kuma-Europe and what no let us fix here because we might found ukuthi we are leaving the secrets within what we call them gods here apha ekhaya endlini yabo usathane mhlawumbi uhlela apha endlini funeka kufakwe igqudu apha endlini kuphephethwe imimoya then zishiyeke igods zipure and then we become what we supposed to be yabo so bantakwethu man kunjalo ndithi saluti but at the end of the day siyafunda ukuthi mabeni amacala spirituality kuyaxhelwa kuhamba igazi kuyabulawa kuyathwane sometimes kuyathwalwa nothwalwa imali iyaphuma ngoqhoza ubomi buyaqhubekeka umntu uyatyiwa ngendlela zonke abanye batyiwe ezibelekweni amaqanda zinyoka abanye batyiwe ezintutsweni ngamanye amadoda xa bandibeke elo hlobo nabanye batyiwa abantwana babo izinto zazixhelele emagcekeni kuyatyiwa nje igazi i-energy ngoqhoza ngapha licala kuxhelwa kwenziwa fokol wena uphucula yourself and get connected with where you were supposed to be as a human being lapho ke ngoku kuthethwa ngento nobani ufumana nee-knowledge ze-white witches and white xa beconceptualize abantu yiyo jona deep ke ngoku yilana ungasoze uphele uyazi ukuthi ulayini uqonde kuphi kodwa it's here between these two realms andikayibambi ke nam ke bantakwethu to the fullest ukuthi ime kanjani but I'm still in the journey to find this knowledge so ndizamane ndihamba nawe ndimane ndikusherela wena as mane sincokola ngolu hlobo ukuthi you must understand and start to understand ukuthi ilife ilo hlobo mamela ke ngoku ukuhlebele something esecaleni kule siyithethayo based upon this knowledge of the white witches and what yazi kunenye ibrada endandikhe ndayifawunda apha kuTikTok this brother khame kancinci so kunale brother wena ke yabo
this brother apha kuTikTok ithetha ngezinto yabo, ithetha ngezinto ezifana nee-elders. Yayibalisa le brother malunga nee-producers ebezenza le movie uBlack Panther, uyabo. Isithi le brother i-cast yabantu ebebesenza uBlack Panther baye basweleka, like kuba sisabona i-superstar kaBlack Panther iyasweleka, uyabo. So ithi le brother into ebangela into yobana aba bafana basweleke, bahlelwe into efana nalaa casket ekhe yafunyanwa e-Egypt kwizeza archaeologist yayibhaliweyo uba ine-spells ukuthi mayingavulwa because once ivulwe kuzawukheseka abantu and bazawufa, abanye bafa nge-car accidents and what if wawukhe wasiva ezo stori. So kwenzeke into esimila then. So oAya ke ngoku kulona uBlack Panther lo waseWakanda ne, iWakanda versus naba bantu basemva phantsi kwamanzi kuthiwa yintoni, uBlack Panther 2 ne, ya andiyazi uba kuthiwa yintoni, Wakanda Forever. Kuyafawundeka ukuthi the secrets ezi zokuveza aba bantu bahlala phantsi kwamanzi nalaa light balayiteleyo, which efana nesaa stori sikababa uCredo Mutwa salaa empire yamariri sikaZahara, that artificial sun kuthiwa andiyani noba kuthiwa yi-beryllium okanye kuthiwa yintoni ndaweni libalayitelayo aya phaa, uyabo. Okanye banalaa metal maan bayibiza caba yile kuliwa ngayo phaa, uyabo. So aya bekusaphowuzi zange baziveze ezaa secrets zokuthi kunabantu abahlala phaa abaphila ngelaa hlobo abathe to the public, but baziqhatha something happen between bona nee-elders, i-cast le ibiyofumana i-information to shoot imovie. And then the information abayi-expose-leyo phaa kulaa movie Wakanda Forever is the forbidden information which was never supposed to be shown in the television. And they were told ukuthi there will be a price to pay if they ever expose that information. So the brothers, they did expose the information. They shoot a movie show ezibasibukela ke eza voltage ukuthi batravela njani phantsi kwamanzi kanjani as in the space, so in the waters ngeza voltage, of which kuthiwa apha kuthiwa open wormholes and all that stuff, you see. So ayehlelwa zii-car accidents kamajita kwethiwe ezinesti. So lo mjita kule ncwadi yakhe ithi incwadi yakhe The Great Investigation. Yes, check that book, The Great Investigation. Uyibona kanjani le ncwadi? Andimazi umjita igama lakhe because andikayifundi that deep, bendikhe ndayithi nje, but yona inephiramidi ethene. Ya, iphiramidi yayo ogqiba ibe no-zero apha phakathi kulaa phiramidi, ogqiba ibe ne-square. Inee-symbols ezintathu, yiphiramidi, si-square, ibe ngu-zero. Gqiba kubhalwe The Great Investigation. UAyaman phaya uthetha ngee-seven elders. Kuthiwa these seven elders, they are the seven witches, the master witches, who are the guardians of this realm. Yabo. Kuthiwa bafumaneka eCongo ooAya, bahlala kwii-mountains of eCongo. Ngabo abazi-guardians of the Ark of the Covenant. The Ark of the Covenant is no longer in Ethiopia. Yamuvelwa there eCongo. Yiklone i-Ark of the Covenant le ise-Ethiopia to be protected against, uyabo. So yiyo le nto yaba-sensitive laa information yakhoza uAya bababulawa, because babefuna uexposa even nalaa nto yezaa seven elders in those mountains. But once the cast started to realize ukuthi zii-retributions zalaa actions babeyenza uAya, they started to improvise ukuthi no, masingabafaki oo-elder there, uyabo. So it was a strange thing for me to hear about the elders who are living in the mountains, who are the master wizards or the guardians of this realm,
the ones who are told ukuthi they are using the divine magic, the holy divine magic to maintain the realm. But ke andinalwazi lungako, but it's something that endikhe ndava ngayo, but mhlawumbi in future I will investigate it further, yabo. I hope in future I will investigate it further because I andinalwazi nyhani shem about these elders, but it's something endikhe ndayiva. So since it's the first thing in my mind, I choose not to rebel ndithi it does not exist or something. No one can waste isikhathi abhale that kind of scripture. I do have the book. One day I will show you I do have the book. It's digital also. And also my phone allowed to open a digital book, and I will show you the great investigation, yabo, that is written by that man. But as any information is still under LNRA investigation, so it's not the conclusion of the whole information. It's just the pieces and the puzzles that you can take here and there and gather with what you already know and start to make sense of things that does not make sense, that which we have found with these things, they defies the logic, you see. Yes. So hayi ke bantakwethu, till man siphinde sibonane kwixesha elizayo, yabo. So ndiyayivala le record for this time. Peace, yo.